At ito, laban ng Philippine Gin at saka ito, Brazil Gin at ito. Ayan. Wala na, kawawa daw yung Brazil na ito. Nilakaw na. Puro Pilipino nandiyan. Dalawang Brazil lang pala. Ayun o. Tignan mo. Ayan, sino kayo mananalo dyan? Mababa yung akin eh, no? Uno. Manakakaray. Dumi ng kamay. Uno, dos, tres. Lugay ka dyan. Choto. Kalma. Kalma, ne? Calma. Uy, ang dami nyo dyan. Calma. Ah, meu pau aqui. Ah, meu pau. Lapit na, Philippine Gin. Dito ka. Gitna. Tagal naman na itong mga... Ah, fica de pé mesmo. Vai, fica de pé. Relax, né? Likot to. Fica de pé, likot to. Walang hakal. Pegou? Vai. Madaya to yun, nakaganon na. Nakaganon eh. Ah, mas vocês querem o quê? Vocês querem que eu deite pra ele? Calma. Já tá de pé. Sentado. 3, 2, 1. Não, sentado, caralho. Na, ready, get set. Ready, get set. Go! Ayun na. Yung kamay, nakahawak na kamay. Wala na, binuksan na kagad.